Fa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Good evening Malawi, tikulandireni konse kumenenu mwayatsaga nema ya Luntene Moses Magawa Madzulano tili ndi amikani nyambo amene tikugwira ntchito limodzi kuti mina zimene tabweretsa tsiku la lero tikupatsireni komanso kuti muikepo maganizo anu. Lero ndi pa 14 mwezi wa August mchaka cha 2025 ndipo masiku oti anthu apita akaponye voti mokumbutsana atsala 33 ndipo tikhulupirira kuti kwanuko mukonzekera malingana ndi mfundo zimene akutipatsa ndithu zipani zosiyanasiyana mdziko muno. So mwachidule tsiku la lero tufati taunika nkhani imene yachitika ndithu dzulo makamaka pamene atolankhani anayitanidwa mu mzinda wa Lilongwe ndipo polankhula ndi atolankhani mu mzinda wa Lilongwe nduna imene imayang'anira za malonda mdziko muno Avitumbiko Mumba iwowa anali ndi chidwi makamaka anakhazikika pa nkhani yakukwera kwa cement mdziko muno ndipo tsopano pofuna kupewa komanso kupewa kukwera kwa mtengo umene wa cement komanso kusowa ndiye kuti apanga chiganizo choti ayiboma tsopano laulotsa maso awo maso aboma aolokera maiko ena anachula ku Zambia kuti kumene ndithu akambirana ndi kampani zopanga cement kuti zibweretsa katundu yo cement yo mdziko muno komanso ndipo anakhudzako kuti makampani athu mdziko muno kugawo makamaka la sugar akaona mwina akuonanso kuti nkwabwino patsogolo pano kotsanso maso awo maiko akunja ngati Botswana kumene kumakhala ndithu sugar ochipirapo kuti akhozanso kumamuchita import kubweretsa mdziko la Malawi. Zambiri zikuchitika ndithu mdziko muno pamene ndithu tikuona kuti maqueue akadapitirira magawo osiyanasiyana zinthu zina kumasowa ndiye kodi ganizo limene boma layika kupyolera mwa nduna yona za malonda engineer Vitumbiko Mumba mwayilandira bwanji nkhani imeneyi kwa inuyo mutayimva kuti zinthu zimafuna zikwera zimafuna zisowa pali ena mdziko muno akuti ayi akumakhala ndithu ndi khalidwe lomabisa katundu ndipo anayankhula ndithu kwa atolankhani kuti ayi talandiranso ndithu mwina mawu kuchokera kwa kampani zina ndi zina kapena ena ndi ena mdziko muno kuti chifukwa chani mwangopita ku Zambia mkapanga gawo limene liroti cement zibwera kuno simunatifunse chifukwa chani ndiye ananena kuti who are you kuti ife tikhoza kumakufunsani kuti mukamakweza katunduyo ndiye kuti ife mmatifunsa kuti boma kumeneko titafuna titakweza muchitiranji zimenezozo ndiye timafuna timve maganizo anu kuti kodi pamene boma la chita ndithu moyang'ana maiko ena kuti akhala kumatithandiza gawo limene limwalilandira bwanji chifukwa ndi ganizo la boma kuti ayi mdziko muno zinthu zikhoza kukhala kuti zizipezeka komanso mwachitsanzo cement yanafika ndithu 42,000 pakati pa komanso 50,000 ndipo zimenezi zinali zodetsa nkhawa ndipo zodetsa nkhawa ndipo akuona kuti mwina itafika pa 35,000 makamaka cement wa ku Zambia akabwera ikhoza kukhala nkhani yabwino kwa Malawi. Mwayilandira bwanji nkhani imeneyi ndi nkhani yokambirana ni nkhani ya dziko mbiri ndithu amba wimba phone tiyambe kulandira ndemanga zanu zosiyanasiyana timve maganizo yamba. Masura bwanji? Ndaswera masura bwanji. Bwana ineyo ndaswera tikudziwa ni kumene mwatiimbira madzulo ano. Ndi David Chikondo muimbira kuno kubwanje kumchewu. Kubwanje kumchewu mwayilandira bwanji nkhani imene Vitumbiko Mumba ayifotokoza dzulo. Abana watu sindikuziwa kuti kuboma abantu akukaniza bwanji chifukwa ngakhala kugamba zokagula katundu kunja ndi zimene zikuti vuta zanthu koma forex tikuliza kugula ndi jana ndikuziwa ndikuwazera sikishawo ichi zikuita kuoneka kuti abantu andikuiya kwambiri koma ndithu zinthu zikuti vuta kumalawi kuno ndipo kuti mina yawali kumpunda konko mina kudziwa mene ngapondere koma with experience ndithu sogolo sindikuliona fa forex kusowa watu ndithu chabwera iyayi ife tamva maganizo anu kuti ndinoyambirira kutsutsana nalo ganizo likuti forex akaitenga kuti thokoze kwambiri ubwanje maka kumchewu kumene mwayimba phone madzulo ano. Zikoma amene ndithu oyambirira kupanga oppose nkhani imeneyi mwaswirako bwanji madzulo ano. Tupitira kumva maganizo kuti ya nkhani ndi imeneyi kodi mwayilandira bwanji mwaswera bwanji.
achokapo ndithu awiri atatu, koma tikutero kuti ayi mukhoza kupitirira kuimba foni, komanso ena amene ali pa Facebook tithokoze kwambiri kuti Facebook yathu imakhala ndi anthu ochuluka, ndipo ena ali m'mayiko akunja. Tikalanso tikupatsani mwayi kuti tizitha kumalankhula nanu kuti amalawi sazimva kuti kodi iniyo ndemangani choto. Mwasula bwanji? Mwasula bwanji bwana? Mwasula bwanji bwana? Mwasula bwanji? Takulandirani pa Luntha Television. Waro imene network ndipo tupitira kutenga ochuluka ndiwo amene akuimba foni. Mwasula bwanji? Mwasula bwanji? Titolenso ena. Mwasula bwanji madzulano? Ndaswera bwana. Ndaswera, takulandirani kwambiri. Tafika kuti madzulano. Muli kuno ku Palombe, dzina lanu? Ine ndine Ziyenda Mmanja Mbewe. Mwayilandira bwanji nkhani imene Amumba afotokoza dzulo? Nkhani yotu ndi yabwino kwambiri. Zikomo. Komano mune chimene chikusunjana kuti zinthu zone kuti zimachitika ngati anthu akupanga experiment. Mwadaniso mayamikira ndeso mukubwereranso mbuyo? Nasi tikuna kuti mutakuona kuti zinthu zikukwera. Tiyazira cement iyo. Cement iyo kinachoka kapanteta andike na kuyakita patete kena kusapita di patete chakuti up to 45. Zezi zintu zona kuti senje kuti kwere zimene kuti senda amati chizi glass cement kwambiri yashona kumalayi kuno. Ndomwe mwana na kuti chifoti demand ndi supply mwana nali low, demand nali high. Kuna cement zinazo rali naweza kwenda before no kusanya ndio ndio yochepa kwambiri. Sasa pakangana na cement kuna cement jema kwera. Okay. So kuna dada ndio maendesha zama za economics sana hiziwa yai. Sasa economics demand ni supply kuna ngati demand ya kula supply vijepa given the price imaka ndajani imaka yuchuka. So that is why baba kwa hata mwana tikile ku Zambia kuli kwa supply kairani yuchuka. Kwa nini nimesema wana au nimesema tena kwa nada masolo tupanga sokanya forex. Bro mwana kugusa kale mmoja mafuta jani a forex. Alisa bado Saudi hivi sasa vijeni fuel so it's the same forex. Okay. Sura ndio no alibero masosho zeni no katika kuti kuna mangai chuka jamani katika kuti mangai na malawi tone kusinda. Mafuta betu kumanga pana ndo yazi ngobiti ilali mpana sogoko. Sangati soji sawa. Sorry mafuta bepeke nditu. Njia yangu ndio zote bank Saudi kama jatu chikazi kile ndio nditu. Kwa hiyo nkali ya ujeni ya supply kama demand nini ya maguzi. Okay. Sai singa di ngati city kupanga produce nzuri kama gose kunja. Sembeza di chobya tinga kazi kile ndio. There is in the crabs kukwera kwera lino kali kulira liraga price. Okay. Boma lero zibezinjira zokazi kazabiro nditu. So kwa kadogo kwa sima yanga lero ya kwamba kati ngwe ndo ndo driver. Kuma apoera pangano ndivera sasa zote ndio fere yofika pana hani chota dali bwana. Isi ali ndimo ndo ndi veradi. Okay. Abeze nje zabino zokazi kazabiro. Sasa nje kazi marenta division ano apakali nje zabino zokazi kazabiro kujeni koja agwe no buri waristi kana ri kani mpavu ndituli mina mage mawe tone kusinta okay paraporo ziziribi ibintu siziribiro izi aziko kambazira kwambira kuma kukamba isero bali kabiri kukwedike kabe okay de abeze nje zabino ndito tathokoza kumva maganizo anu kuchokera ku Palombe. Kwambira bwana Zikomo. Pitira kumva maganizo a Malawi kupita ku Mwasula bwanji? Ndaswera kuno gaino. Ndaswera voice ya Maseko. Obasi. Ku chamama kuli bwanji kasungu? Ayi kuno kwa bwino kaya kumeneko. Ayi kwa bwino. Zikomo kwambiri. Ndikhulupira mnatsatira zomwe Amumba anafotokoza dzulo. Obasi. Timatero kuti malingana ndi inuyo mukadakhala nawo mchipinda chimene atolankhana adalimo mukadatinji pamaso pa Amumba. Nkhani imeneyi ndi yabwino ndithu. Okay. Koma kuti dziko lathu lino ndi boma limeneyo Amumba akutumikira. Sizingatheke. Chifukwa chakuti chimene ndonenera kuti sizingatheke ndi chakuti silelo loyamba kuti katundu akusowa kapena akudula.
ngakhale munthu utakhala kuti ndi pa nyumba pako kuti kaya uli ndi njala ulibe chakudya ndiye bambo kumapanga chiganizo choti sungathandiza ana ako ndiye kuti banjalo likhala loti likuyenda m'mavuto. Tikanena ngati nkhani ya simenti ifeyo tili nayo pafupi kuno kuku Kasungu. Tili ndithu mu chichanelo cha simenti. Pashayona ndi pafupi kuti ukhoza kuyenda ndi mabazi ukafika ubwererako. Pafupi. Ndi pafupi zedi. Chabwino. Koma kuiona simenti imene kuchoka mmeneka kuti ifike pa shop. Baba nzinthu zogwetsolesi. Simenti panopa anthu ambiri kunoku akuti kaya ili pa 47 kwena kumati 50,000. Ndena ngasi ufuna simenti ndipo kabokha kuti ukhale ndi masasa kuti mlina ugulete doti umange nyumba. Simenti pamene boma ili la Malawi Congress Party amawina mu 2020. Simenti inali pa 4,000, 5,000. Kapena tinguti pamene amawina achakwera simenti inali pa 6,000. Kuti ukegule pa shop. Ndiye muona kuchoka 2020 pa 6,000 pano patukamba za 50 kapena 47. Ndi chinthu chokhumudwitsa ku mtundu wa Malawi. Simenti yonso sifunika forex kuti ichoke pa Shayona ipite kwathu kuno kucha mama. Ndi mtunda ochepa otiloko kuti tiraki yanyamuka 15 lita singathe amafuta. Kapena olo 10 lita singathe amafuta ichoka pa Shayona pa factory kufika pa chipipu pa chamama. Koma nzinthu zonse chisoni kuti simenti iyo yafika mtengo amene huu odula. Ndiye tikutelo kuti kodi amene akufunula kala kuti amange nyumba afuna simenti mwina matumba 50 adzikwanzekera ndalama zingati. Lara lenileni kuti ukagule 12 feet 32 gauge. Nayo so panopa ili pa 21,000. Pamene muthawi imeneso iwo amawina latalo linali pa 4,000 kapena 3,700. Kukungoonetsa kuti pamene amumba akutumikira nawo boma ilili mumba paekha akhozokhala munthu wanzeru. Koma kuti munthu wanzeru tatiye kokalowe pagulu kapena gulu limene weyo tenda nalo lopanda nzeru ukhozooneka so iweyo ngati lopanda nzeru. Mwankula bwanji. No, ndikuyankhula zimenezi chifukwa chakuti boma ilili silidamberero kuyankhula kuti katundu wadula kapena kuti katundu wina akusowa opangidwa mdziko mwathu muno. Atsogoleri athu ali ndi maso oonera kuti izi inde zikuvuta koma kuti abwerepo oyera kuti izizi ndeza tithinadi amalawi kuti titere titani. Chifukwa ukononena kuti ngati a president ali ndi nduna nduna zawo zilibe upangiri wabwino kwa president zimangu wanamiza bodza apulezifa izizo chitika Malawi munozi ndi maso anduna pomuza bodza president. Ndiye president akakhala kuti di akuferera zimene zizi ngati mmene pano pazilili pamene dziko lathu lino likuyenda m'mavuto osati amasewera koma oopsa. Chifukwa kuti muone china chilichonse chimene ifeyo amalawi timagwiritsa ntchito ndichozola muyeso likapena ndichozola msinkhu wa munthu amene akuyenda. Kuti uganize kuti ndikaguleka ya nshuga weniweni kapena ndikaguleka ya mferereza weniweni muone ndalama yake iwo malo wa ndalama yochuluka ili ni zinthuzo iwo anazipeza ndi ndalama yoti ili njali fupi sidadalike ngati mmene ili limu. Koma wakadaulo wina umene ndaona kuti boma ili lili nawo chifukwa ndalama yathu adayipeza ili yonenepa ili ya mafuta oti ndalama inali yokongola. Koma kukupezeka kuti ndalama yonse ija mafuta onse aja adayiyamwaye mkungo okhalatsa pano kuti ndalama yathu iyi ndalama koma dzina line limene likhozoyipatsa likhozoti mchizude chopanda ntchito. Chifukwa chake zinthu panopa zidafika pokwera mtengo kotero kuti ngakhale anapita Zambia amumba kukalira kumene kuja ku dziko la Zambia kuti kampani imene mapanga simenti kumene kuti simenti ije malowa kale kunoko. Koma kungoti munthu ukakhala kutsogolo kuti sukulabadira za wanthu mpamene umatseka kuti zinthu zina zakunja zisamabwere. Ndiye omwe wa amumba
nthawi ija unduna wawo oyamba uja anatseka katundu oku Zambia kuti asabwere katundu wa anthu okaoda umene kuja mamiliyoni ngati nthochi timaziona maujeni macontainers zinonongeka zambiri chifukwa chake nchiyani kusaganizira wanthu kuti kodi anthu amene aodakale katunduwa alowetse Malawi akagulitse kapena ya izonongeke ngati mene mukachitira Amalawi imene baja adabwerera sombuyo pakatundu wawo oda kunja kodi popeza mwina amati forex kulibe kodi cement imene ibwera bwanji popeza ati forex kulibe tingadani nsifoja ndomene akukatsekawo anthu afoja amene akukhumata pakali pano ndene nawo nonena kuti amumba ali kuchipani chimene choti iwo sichingathandize nzeru zawo sakhalaso anzeru koma abwerera mbuyo mota amumba akamakhala pamene alipo atidziwa kuti ali mbali ziwiri kukhala pamphala ndi kukhala pabanja amumba pamene adzikhala ngati akuti akundimvera ineyo panopo atidziwa kuti ineyo ndili pamphepete pamphala chifukwa tikati pamphepete pamphala ndi chiyani kukhala ngati kuti iwo waja akuoneka anzeru kwambiri kumeneko ndiye pali anthu wena anzeru zobwerera zosalikonda dziko lino akufuna amumba aja atakokera pasi amumba ndi munthu koma mumba limene akuyenda nalo si anthu oganiza zinthu zabwino kapena si anthu ofunira nzawo zabwino apho zokhala ndithu olongosoka amumba china chilichonse chimene angamachite anthu kuwayamikira koma gulu limene ali nalo loyipa mkati moti likhozolakala koma afufuza kuti moyo wawo liwalande iwo aja apite kumanda chifukwa choti akuchita chaziyani kuti akuchita zabwino ineyo ndithere pamenepa kuti wena ayankhulepo koma ine ndiona kuti nzosatheka zimene akuchita amumbazi chifukwa masiku apapa ndangukhala masiku 33 kuti tipite kumasankho chipani chawo iwo chimene chili amumbaji sichiwina chifukwa cha zimene Malawi muno tuyendera mukhale ndi usiku opambana amaseko zikomo kwambiri zikomo abero ndi chisungu tona ena pa masura banje ndine Grace George uno ulongwe tathokoza talikirana ndi TV timvane bwino kodi bwana George maganizo ano ndotani pa zimene amumba afotokoza dzulo ndiru amumba rwani kukozera kwambiri wamone mufundo zawo zijama wajama afuna kuti makampani amene amapanga cement kuno kwene araona kuti cement ija yobwera yochiva adzisinchoka ifwa zomakhala za Ferguson cement mubanga wankuno sugar mubanga wankuno kumudulitsa chifeya ali hesa kudziwa mene nyengo zimene tudutsa mu Malawi tudutsa nyengo zofuza kwambiri koma aho amakweza mizengo kuti anthu akanikede ugula nimene mujamanena moja kuti akuti $9 akuti cement yake kwa $9 uruda manga masamu yomakhala muna 20,000 cement ije ibwere ilabera nderi makafana ajawa chita manyazi aona sozokita okha kuti kodi chizange chani munthu alikene lokula kanivura ke nchani kati umapangana sanje rokaroka uleka vikweze dziko famkhala nezikulu anthu ena ophunzira mwina sadziwa ifaru anthu amdali makampani ana anthu ophunzira kani kuyene dzikweze dziko chiyozeka mavuto amene tili nawo tili pa mavuto ambirimbiri anga kwina kuti zona za njala kwina kuti zona za cement kwina kuti zona za forex iwaja akamba zona la forex ilipo esa inofunga vile kumene kujawa rankhani nafuso za forex ane kuti forex ilipo tuwanitsa utenga mafuta tuwanitsa panga yani koma zinthu aliganizire benga nimene apangiramo zinthu zitsike tizikuonetsa kugula mavuto tili nawo mbiri koma likakanika kugula cement likakanika kugula sugar zinthu zoti tupanga kwankuno lokota kauri anthu amakampani amachita nkhanza zorani ipa Malawi anthu osoka kale lokati matitira kubola ndipo nekuti mwina tili nyengo za mwina za kampeni anthu ena tuganiza mwina zina kumapere khali mwina lawolowa boma lina liyesetseko kuti makampani amene ali mwamuno zinthu azipanga zinthu zoti zilithandiza ifa Malawi kuti mwina timavuto tithandizire mwina taina lero munthu amageza kuti mwina ndakangokufa kuona mmene zinthu zilili pa cloud amusatero zero maganizo kuti mwina ningokufa ona kuti angasi mbali ya chakudya chokwera mbali inayi zinthu zokwera kuti uwanitse moyo munthu mmalephera munthu iwo azitsogoleri asatengere kuti tili pa kampeni mwina sathola mwina dzikoli komabe zofunire mphamvu zimene ayambazi makampani awafinye fapali makampani ena oti pamene alibwetsa zimatalala kuti atofatika pangena no business kuno ku Malawi
makaratuni awa finya amene akunoja sosomalize sawa azipita kunja adetse makampani oti atipendize muno Malawi inebelezanga na amenewo. Tathokoza kwambiri kumva maganizo anu ku Lilongwe. Zikomo kwambiri. Mukhale ndi usiku wabwino. Zikomo. Through the pictures tikumaona ndithu makyu gasi kamba za mafuta galimoto nzina zambiri koma gaonso limene lativuta ndi la cement chifukwa chake amumba anati ndiyankhulepo kuti maso aboma olokera maiko ena kuti inuyo munayilandira bwanji nkhaniyo potengera kuti ku Zambia kumene kuchoke tsopano kumene kuzichoka cement masula bwanji. Aswera bwanji. Ndaswera bwino kaya inu mwaswera bwanji. Ndaswera muli patali ndi phone yanu ndi kumveka pansi kwambiri. Bola pamenepo. Mukuyankhula ndi apply kuno kwangokwe. Kwandani kumeneko? Kuno kwangokwe Machinga. Machinga chabwino. Munamva anayankhulira mumba. Zinakupezani motani? Amakawa muli hapa. Zizosekesa kwambiri kuno ku Malawi. Kuchokera drama tinayamba kuiona kuchokera 2021 2022 mpaka pano beti kungoonera drama basi. Muonera drama? Takuifotokoza ni drama ili pati makamaka. Anthu watu chimene akufuna panopa ndikupeperesa swa Malawi kachiwiri. Kwa zonse zimene ananena manifesto awo 2020 akupita ku campaign palibe chimene chatheka ngati pano akulimbana ndikumati ife pano tukangaza kuti kumaitanisa ma press conference lezo to Malawi tatopa ndi nthabwala ndi pamumba angupyesa mitima kwa anthu ifeyo tikamamva zinthu ngati zimene zija mawayire mu zinthu zoti anachambira kale kutuza tideke ngani ya mafuta ali pakuti amangonenerera ngati mpira ifeto tikufuna action pa ground ukati kumangochitisa ma press conference tatopa zimene zokuziona ndi nthabwala chabe madrama opanda takutizira Malawi palibe chimene chimayendapo alankhula choncho muona kusogolo kuno palibe chimene chingayenda zimene boma limene imaziwa nawo kandi ma press conference achita ngati ma press briefing achita ngati nanga zinthu zonse zimene alonjeza zayenda zingati kani ya mafuta auza Malawi mbiri koma mafuta wakupezi Malawi atopa kuna Tathokoza kumva maganizo anu kumachinga. Mukhale ndi usiku wabwino. Pirira kumva maganizo pa zimene nduna ya zamalonda inafotokoza dzulo itaitana atolankhani mwasula bwanji. Well, amene ndithu akuoneka kuti atayika sakuoneka kuti palaine pati ati tachita catch bwanji koma tengera mwasula bwanji. Ndaswera Bwana ine ndaswera. Thank you so much kuti mwabwera pa television mutatalikirana naye kuti samamveke phokoso timvane clear. Kodi ndikuti kumeneko? Kuno Lilongwe Malingunde. Bwana ndimafuna ndisivikize nkhani imene akamanduna. Bwana nkhani ilo ndiyabodza. Yabodza? Yabodza yotheratu. Muganiza bwanji kodi madzulano? Inetu bwana ndaganiza bwino. Chifukwa yoti Karume zana makwera akuona zonsesa. Okay. Ndikuona kwa kumene kuja kwalipakisa kwena kuti boma simasamala kanthu ndiyelera kati namize kuti simenti icho kama iko akunje zibanga ikhala yathengwa bwino amawaife tingaone zimenezo. Ngetsono atani nanga kuti munthu. Ndiye mafandi yankhule kuti bwana anthu azikamba mwena kuti Mulungu alipo kumwambaku komanso azikamba zinthu zokomera Malawi. Ngati ndibodza limene lipo kuno ku Malawi ndiye samatinamize ngati siyana yayi. Kodi simujamati kutsutsa galo nkukumba osati tidikire? Exactly koma podikirira paja pafika poenda kuti palibe chazero. Nzeru inaliyonse bwana palibe jona kuti Malawi nyinji kuhuzire kumenecho chabwino. Ndikasogwene mafati yankule kuti chonde akamalankhula azilankhula ngati Malawi ife tikumanze sankhani mmene kuyendera komanso katundu mmene ikuno kwathu Malawi
siratu yayi oho dziko yasvika kunkaka tangobereka kuenda kwake kaenda ku America kari wamwenda America aya ku South Africa zoendifa Malawi siti kuva sekukoma komwe kari watu yemwe pango Malawi kuno tikuvutikira ndiri mafandi sinikize kuti apana semati nanirize kuona kuti kambasira kapera amene kuwa maiko kunja bwere ku hayi boza loteratu amene afotokoze kuti Malawi akana zimenezo oho ndirasogonisere pomwepo tikumbuse dzina lija kumalingunde kuno kumalingunde boma la Yongero mwelina zikomo kwambiri mukhale ndi usiku wabwino inonso chimodzimodzi zikomo pitira kumva maganizo kuchokera kwa Nzika mwaswera bwanji mwaswera bwanji ayi ndaswera zikomo well takulandirani kwambiri kunzuzu kunzuzu tathokoza Mayi Sale fa munatiletsa munanena kuti tiloweze voice yanu indika takulandirani kumzuzu Mayi Sale tasimbani munayilandira bwanji nkhani imene amumba anafotokoza dzulo mankhani imeneyi ndiyovuta kwambiri tu yavuta pati kodi nanga munthu atani kuti achite akhonze nanga yayi panopa angovomereza kuti zativuta avomereze kuti zativuta ife basi komano chimene chilicho simene atayankhula anthu amene wawa anthu sangachikhulupirire ayi chifukwa ndi chabodza ndipo likuonetsa kuti ndibodza tsopano nanga tinena bwanji bodza pamene pofika mwina weekend inoyi pakhala kuti matani akhala akubwera mdziko muno ayi tiona okay tiona popeza kuti bodza lawolo akatero ndi kuti basi chinthu chija chichikakali pamenepopo aye koma sapusise mtundu wa Malawi anthu ndokwiya anthu ndokwiya tikumva kupweteka panopa ayambe kusisa kaya aone maucheni misika mungapena amene tikugulira chimanga okay choyamba kwambiri anthu amene akufuna chakudya tu sementi yosimumfuna simenti yonse ndona kuti akugwira ntchito zambiri nanga kaya simenti yonse akufunika kusika kumene komano kungoti iwo akungolankhulapo kodi iwo mmene zikakwera samaona akupusisa Malawi bwanji kodi akutipeperetsa kutero kuti iwona mmene angapangira aini akewo apapatha kuzipanga force chifukwa cha kampeni akhoza kuzipanga force chifukwa cha kampeni panakhala kuti mwina mwake kulibe kampeni mwina mwake tikanena kuti koma tiona kuti apanga bwanji koma anthu awawa akhala kulonjeza zinthu zambiri zosatheka background sizikutheka ulo pang'ono anthu akulira usana ndi usiku zinthu sizili bwino tamva ndikulemekeza maganizo anu Mayi Sale kumzuzu zikomo komanso atasisako soya pieces mwina mwake kuti anthu azigula ku soya pieces mochipa zingakhale bwino soya pieces ndi chimanga basi tu anthu afuna kuphuta basi ndithu yayi pempho lanu ngutheka lamveka palibe amene amaphonya program ino ndipo tikukhulupirira kuti adindo akumvera zimenezi zikomo kwambiri mukhale ndi usiku wabwino nonso chimodzimodzi auti sima ndi soya pieces ndizofunika utsika malingana ndi Mayi Sale kumzuzu maswera bwanji taswera kaino bwana ineyo ndaswera yamikiro tathokoza kwambiri kodi mutafika kuti madzulo ano kuno mwaswera Mwanza bambo ndani kodi apita kuno tathokoza kwambiri bwana Peter kodi inu ndiye muyambira pati anafotokoza nduna ya zamalonda kuti no maso athu tsopano tachotsa mdziko muno talowera mbali ya mayiko ena ngati Zambia kuti kudzichoka cement kuti mwina akhoza kutsekako mtengo mafika ma 35,000 than ma 50,000 amene Malawi muno akupezeka mwayilandira bwanji nkhani imeneyo chimwene chamaka ziko likuendesera ni makalipentala makalipentala so koma ndipo tisanyoze ntchito ya kalipentala koma kalipentala kamaona mtengo amangoona mu mataba chabe pamene economist mtengo ujawo amaona mu mankhwala amaona mu mapepala kupatulaso thabo amakapanga palatani kwambiri awa ni makalipentala
komanso ndi mainteni padzata mati ntchito saiziwa atusadziwa kalikonse. kumwanzako mwachita bwanji kodi? tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.